Okay, nimbag nga rabi iti amin kakabsat ken gagayem at ti kami man met nga mangiburay kada kayo iti sasao iti Dios. Kahit kuman nga i-welcome kay amin iti dating nga oras tapno kasta ket kuyugan da kami nga pagsasaritaan ti nga ro digiti sasao iti Apo nga amok nga excited tay amin nga makangig digiti sasao iti Dios. So adto digiti kakadwa kakabsat tapno kasta ket kadwak nga mangilawlawag digiti sasao iti Apo. Kahit kuman nga awagan ni Kuya Bart. I-shout out mo kuya, hello ning bag nga rabiim Kuya Bart, i-shout out mo man digiti contacts mo nga antoy ti iyanda. Nang bagarabi tayo amin kakapsat nang runa digitay contact kay Gabo tune in kayon ket buya tayo kada ito'y lifeline review nang bagarabi tayo manin. Okay, agyamanak Kuya Bart, kahit kumamet nga iyaban or awagan ni Sis Lenlen. Iyam amon ti bagbagim Sis Lenlen yung bag nga rabiim. Sige, siya ni sister yung Lenlen na imbag nga rabii. Kada kayo amin nga agbibuya itata. So, ag-enjoy kayo lang. Ken sabay-sabay tayo nga ag-learn. Babaen iti sasaw iti Diyos. God bless. Okay, agyamanak Sis Lenlen. Kahit kuman nga awagan dati kakaiso ng asawa. Please come in, Sis Ana. Nimbag nga rabii manen kakapsat. Dakay nga datagabu. Ken barangay Uno. I-enjoy tayo lang iti agbuya kadagiti manen sasao iti Diyos. So, imbang rabi iyo and God bless. Okay, digitoy kakadwa kakabsat ni Kuya Bart, ni Sis Ana, ken ni Sis Lenlen. So, pagyamanan mi kakabsat iti de orasyon nga ipo kayo pinagdingig tata adda iti talong kadwa tayong agbuy-buya itata kakabsat. Ngarod sakbay ti amin ket inte pela nga rod tawag diyan idaton kani Apo dating intayo tutungtong pinagkikita iti dating agundaway. Sige agdumog ti amin ure digiti nakatune in mabalin tayong kan iti gundaway ng
agulimek tapno no kasta ket na Pilipinas met laeng kakabsat nga idanon tayo ket ti Apo datin tayo pagtutungtungan ita dati nga oras. Si agdumog tayo, kitag kararag tayo. O Apo mi nga Dios nga nasantuan at ti kami apong agyaman nga rod inikan na kami iti gundaway nga mapagsasaritaan manen digiti nga sasauyo. Wenno Dios tada kayo iti biag mi, da kayo iti nangipaikan nyami iti biag nagnanayon. In kami pagyamanan amin itata nga oras ket idawat mi Apo nga da kay kuma iti mangipaikan nyami iti kinasiri panakaawat tapno no kasta o Dios ket ain kami mayuswat nga aramidan iti pagayatan nyo. Kastamet pa iti kakabsat mi nga nakatune in, amok nga da kayo iti mang tarabi kada kami, mangited iti gagarmi nga mga ramid ti sasauyo. Ket amok o Dios nga ina kami sa lakniban o ina kami ikan iti nananay nga panakaawat mi tapno kasta Apo ket maiburay mi digiti nga sasauyo dagiti padami nga tao Apo kasami pwede iti kukontaks mi o Dios. Nga rod da kayo Apo iti midaydayaw kami gloria datin kami pinagtutungtong iti dating nga oras. Idawat mi amin digiti Apo tinagan ni Jesus nga Apo mi. Amen. Sige, shout out kadigitay ada aming agbibuya kahit kumanmet nga shout out digiti contact si Gabo ni Brother Fidel ken ni Kuya Ronald ken ni Brother Randy. Okay, mabalin kayo nga ag-chat kakabsat no adda digiti kahit yung met nga idanon or ag-comment kayo lahat kakabsat. Ket nga rod, intay nga rod dat ditayo bayagenen kakabsat nga intayo pagsasaritaan datay topic tay tata itultuloy tayo nga amwen digitay napagsaritaan tayo idi Miyerkules. So datay tultuloy tayo pagtutungtungan tata datoy Jesus isu iti tinapay iti biag. Agpeso kakabsat nga ni Apo Dios iti nangited kanya ti dating nga biag ket nga rod masapol tayo nga masustain iti siba iti Apo tapno no kasta ket kang kanayon tay latta nga naregta kang kanayon tay latta nga maaddaan iti gagar nga mga ramid iti pagayatan iti Apo. So kadwak manen digiti nga kakabsat nga mangiburay kanyada iti sasao iti Dios. Kayat ko nga rod nga intayo pela basaen digiti nga sa una so mabalin nga kunana iti ngamin iti San Juan 6:35 kinunadatoy kinunan ni Jesus kadakwada siyak ti tinapay ti biag ti umay kanyak dinto mabisinan ket ti mamati kanyak dinto mawaw. So dati ti intayo pagsasaritaan kakabsat nga ni Apo tayo a Dios or Apo tayo Jesucristo isu ti tinapay ti biag. Sa sino iti mapangken ti Apo ket hanto mabisinan ket stamet pa no sa sino ti mamati kanya na ket saan to nga matay. Ket nga rod amok nga naka-ready dagiti kakabsaten nga mangiburay iti kapanunutan da dati nga intay pagtutungtungan tata. Ket amok nga nakasaganan ni brother ni Kuya Bart nga mangidanon kan iti kayat nga sawen dati intay pagsasaritan tata. Sige. Okay, kunana itoy ni Jesus titinapay ti biag. Dati iti umunang challenge kakabsat. Ni Jesus titinapay ti biag. Ita tanaamuan tayo nga ni Jesucristo tinapateg at tinapay ti biag ti tao. Anya iti kang runaan nga aramiden tayo ken mangipaneknek iti pananglakam tayo daytoy at tinapay ti biag. Kayat mo kadi nga iparabor met ti sabali daytoy at tinapay kasano ken sa sinuda. So dati iti may nga challenge tayo takabsat ni ilawlawag itoy nga kangrunaan nga tinapay dati tayo pagtutungtungan pangkangrunaan nga rod o kasano tayo nga aramiden or ipaneknek or iparabor te kadi kahit temet lang nga iparabor kakabsat datoy. So kahit kuman nga awagan ni Kuya Bart tapno kasta ipaay na met dati kapampanunutan na dati nga challenge number 1. Okay Kuya Bart? Agyamanak kapsat ken Kristo napudno launay nga ni Jesus ti tinapay ti biag. Ket nalawag met nga diti binasa tay tatay nga kunanang no ti mamati no ti masipeg kanya na ket dintong mabisinan no di mawaw di ko na di mat di San Juan di passage tayo
San Juan 6:35. So pudno launay kakabsat nga ni Jesus laeng ay pakapnikan wano ti detoy tanalawag beta kunana iti Matthew 4:4 nga hanlaeng at iti tinapay iti tinapay iti panagpagbiag ti tao no tiket di digiti tunggal balikas nga gabo iti Dios. So dijay ket nalawag nga ti sasao ti Dios iso ti mangpunno wenno mga biag kada tayo iti na espirituan a panagbiag ket detoy nga challenge ket kayat kumet nga detoy nga tinapay ket maipaay ko wenno maiparabor kumet iti may parabor kumet iti sabialipay babaen ti pinangi padoyak-yak ken ni Kristo akas apo ken mangisalakan ito mong galmay sa kadatayo. Ket nalawag nga daytoy nga ebanghelyo ket isu iti pangirugyan tapno no ti maysang mangawat ken ni Kristo ket dijay na nga masarakan iti pudpudno nga pakapnikan iti biag wenno ti no mawaw ang te mawaw ti nin pisikalan no diket di mawaw iti na espirituan nga kanen. So deto iti kaya iti kasta ket dapat nga kita nga tingit-tingit iti mga maysa nga nilaeng Hesus Kristo iti pakasarakan deto nga at deti pakapnikan nga tinapay. Sa kunana jay nga kunana nalawag nga kunana met nga isuna ti tinapay ti biag. So di lang kanya ayayang ti kahit kung i-share Dennis ket agyaman at Ay kay pagyamanak unay Kuya Bart ket agpeso unay kakabsat nga iti sasao iti Dios iti mangpunpunno iti maysa nga tao. So kahit kumamet pa nga kahit kuman nga met awagan ti kapampanunutan ti kabsat tayo nga nilenlen. Sige. Ito yung challenge number 1. Kung nanagamin iti kat ni Jesus, iso iti napatid nga tinapay iti biag. Mukmet nga iti, di ba iti tinapay, no uri iso lang iti kanang ket mabsog ka nga talagan. So no mamatinak talaga, nga ni Jesus, iso na deti napatid nga tinapay iti panagbiag ko. Hanak dapat di agdua-dua, nga awatek gayam iso na. Hanak dapat nga agdua-dua, nga mangsurot iti pagayatan na kasi nga isuna iti tinapay iti biag, isuna iti amin-amin, isuna iti makasatisfied iti amin-amin, isuna iti paggustugan iti amin-amin. Yan ko na itoy hanak lang nga agbusog gayam iti bread no kidi adapi gayam iti nasasauna. So no di gayam inahan lang gayam nga agpatingga nga inawat ko ni Jesucristo iti panagbiag ko no kidi pay di iti nagawat pay gayam nga impapusuan kadikiji nga sasauna. Either man digiti ka teaching, rebuke, correcting man, ada dapat diji impapusuan nga panang-awat ko kadagiti nga sasauna. Tatan ko na itoy, kayat ko ba nga rod nga i-share met detoy na bread nga naawat ko which is ni Jesus Christ. Iso ko na itoy, deti nga inawat ko nga bread which is ni Jesus Christ. Kayat ko met deti nga i-share nang nangruna gayam iti pamilya, iti uneg iti pamilya. Kasi once gayam talaga, deti mo gayam nga maipakita nga talaga nga love mo isuda. Deti manggigan damit or maawat damit no sino ba ni Jesucristo iti life da. Iso, kunak idtoy, dapat kat ma-share talaga met DJ love which is ni Jesus Christ kon DJ sasauna met iti padating nga tao or iti loved ones tayo. Iso, haan lang nga agpatingga nga awatek ni Jesus Christ no kaya di ma-share ko ken awatek iti sasauna. Isi lang. Okay po, noon ay kakabsat ay agpeso ngamin nga talaga ni impapuswan iti pinangawat tayo iti sasao iti Dios ken na impapuswan met laeng dati pinangiparabor tayo nga rod dati nga sasao iti Apo ti iso dato iti pagbiyagan tin espiritual na pinagbiag iti pada tayo nga tao or dagiti kakabsat tayo nga mamati met ken ni Kristo. Ket excited akman nga mangigmet dati kapampanunutan dati kakaiso ng asawa
Let's welcome Sis Annalyn. Sige, nimbag man nga rabi itayon kakabsat. So, nalawag mo nga kuna na iti challenge nga ni Jesus iti tinapay iti panagtibiyag. So, nagkikitaan tayo, di ba? Ti literal kakabsat, no, malangkat ti tinapay kat mapudpud di bisin mo. O nagkikitaan tayo kat masatisfy na ka. So, nagkikitaan tayo magkakabsat kaday tina espirituan nga panagbiag tayo nga itigayam tinapay nga us-usto ket daytoy DJ na indaklan nga sasao iti Dios. Kasi nukit kita kakabsat no adagayam sao iti Dios iti inaldaw-aldaw ti panagbiag tayo hantay tupulosen nga mabisinan. Nalawag kakabsat nga isugayam ti mang-satisfy kada tayo ti sasao iti Dios. Iso nga nukit kita dito'y kakabsat kung nanad tinalawang nga kayat mo kading iparabol met iti sabali dahil ti tinapay. So kanya kakabsat when naragsakak nga mangiparabor dahil nga tinapay or daytoy nga sao ti Diyos iti padak nga tao. Especially yan ti family, relatives, ken dagiti pay nga makamang mo kanya na. Kasi nukit kita halang gayam nga agpatingga kanya daytoy nga tinapay. No di ket di kayat kupmet nga ma-share or mai-tedmet iti padak nga tao. Tapno no kasta maanada met, ma-feel da met tay masustain iti panagbiagda. No adda ni Hesus Kristo iti panagbiagda kakabsat. Iso nga hanak nga agduadwa nga mang-share met daytoy nga tinapay or nga mang-share met iti sasao iti Dios iti padak nga tao. Addaan nakid iti ayat kakabsat nga mangipaduyak-yak daytoy. So DJ lang kakabsat ket agyaman na. Pagyamana kakabsat digiti kapampanunutan nyo ket agpayso unay kakabsat nga iso na ni Jesus iti satisfaction tayo kasi namati ti nga rod kanya na tatan siraragsak te kadimet nga rod. So dati kung kunayo tatay kakabsat nga naragsak iti mangiparabor iti sasao iti apo ket kayat kuman dati nanggigagtatay nga maiparabor ti kadi iti pamilya papagayam wenno karuba data ngamin iti very challenging kakabsat na maminsan ket laeng met kayat tayo ti sa sinulang iti kayat tayo pangiparaburan. So ngarod gaputa nakita tayo nga si anugot tayo met lang siraragsak tayo nga mangidanon dati nga sasao iti Dios ket iraman ti kadimet lang kakabsat digiti ayayaten tayo iti pinagbiag nang nangrona iti kabukudan tayo nga pampamilya. Amok nga datay amin ket kayat tayo nga maiparabor dati sasao iti apo nga hanlang met nga datay iti mamati kabuklan iti buo nga pamilya datay amin ket mamati ken ni apo tayo nga Hesukristo. Ket nga rod itultuloy ti nga rod nga pagtutungtungan dati nga sao iti apo ta nakaragragsak gayam kakabsat nga pagtutungtungan tayo iti sasao iti Dios. Okay, so intayon iti maikadua nga challenge ket amok nga adupay met digitay kasapulan tayo nga aramiden tapno kasta ket maamuan tayo dati osto a kinampudno. Okay, kunana itoy ti umasideg ken Jesus ket saan ang mabisinan. No di ket umasideg ken Jesus ket saan mabisinan anya nga rod ti kang runaan nga aramidem itatapno no saan kang maiyadayo ken mabisinan. So nagpintas anya kakabsat nga dati nga challenge ket no umasideg ken Jesus ket saan ang mabisinan anya nga rod ti kang runaan nga aramiden. So anya nga rod tatta iti kang runaan nga aramiden tayo kakabsat. Deta iti kayat nga maamuan ti apo anya iti aramiden tayo nga rod tatta. So kahit kuman nga awagan ni Sis Lenlen tapno no kasta ket ipaay ti kapampanunutan na panggap dati challenge number 2. Sige, iti challenge number 2 kasi kunana idtoy no ti umasideg ken Jesus ket haan nga mabisinan. So, di ba, iti physical nga bagi tayo, ket no mabisin tayo, agsapi tayo talaga iti kanen tayo, tapnon masatisfied tayo iti kinabisin. For example, akas mesa nga estudyante, akas mesa nga graduating, ado talaga iti maubra, ado talaga iti
assignments, works, kakajay kat dumagat malipatak met talaga iti pinnangan talaga met. Kat kasano karon nga mai-connect met dito iti spiritual nga life ko. So nadadumagamin kat ado talaga digiti pakabisbisian, digiti pakafok-fokusan talaga iti mind nga tadduman kat malipatan talaga nga mangan iti sasaw iti Dios isu nga mabisinan talaga iti spiritual nga panagbiag ko dadduma ket mas ad-ado talaga iti focus ko iti worldly busy nak iti worldly isu nga adda DJ pannakalipat or bisin ko no dadduma iti sasaw iti Dios isu nga iti rumdeng talaga nga obraen ket everyday talaga ket ag-crave iti sasaw iti Dios kasi detoy lang talaga iti makasatisfy iti kinabisin iti spiritual nga panagbiag awan iti sabalin nga makasatisfy no ket didagiti lang gayam sasaw iti Dios ken dapat nga i-focus iti sabali kasi nung maging busy ka talaga iti world ket DJ nga mabisinan ka iti spiritual nga makan. So DJ lang. O nagpaisoya kakabsat no adu unay dati kapampanunutan tayo ket mabisinan tayo sa agbirok tinga talaga iti makan. Gusto mo dati ko na ni Sis Lenlen tatay nga adu dagiti pakapukusan ket malipatan isu nga rod nga kayat ti niapo kanya tayo yung inaldaw-aldaw ket addaan tayo iti pinag-quiet time digiti kayat ni asawaen ni Sis Lenlen tatay nga yun una tayo nga biruken iti sasao iti Dios biruken dati anya ti pagayatan na so dati addaan tayo iti pinag-quiet time nga masapa iti bigat before tayo aramiden dagitay kayat tayong obraen. Sige, tinakman nga rugmet nga awagan manen ni Sis Ana no namet iti kapampanunutan na dati challenge number 2. Sige, nakikitan tayo kakabsat, nalawag ditoy nga tiumasiday ken Jesus ket saan na mabisinan. No tiumasiday ken Jesus ket saan na mabisinan, anya nga rod kikang runaan nga aramidem. Ita, tapnon saan ka amaya dayo ken mabisinan. Sunukit kitan tayo kakabsat ditoy, ngamin, tiumasiday ken Jesus kunana ket saan nga mabisinan. So nukit kita kumot iti na spiritual nga panagbiag ko, nugayam mabisin ka ket physical ket ti makan. Amin. So kasyayak met gayam iti spiritual nga panagbiag ko. Dapat gayam ket kanayon ko nga sapulen iti sasao iti Dios tapno no kasta ket kanayon naklanta nga nabsog kasano dayti kakabsat anya iti aramiden kunana iti ngamin. So iti pampanunutot kakabsat nga aramiden gayam tapno no kasta ket kanayon nak nga kanayon naklang nga nabsog tapno no kasta ananat obra deti lang gayam iti kita. DJ meditate or pinagbasak laeng gayam iti sasao iti Dios. Kasi no kita kakabsat no adda gayam iti pinagmeditate iti sasao iti Dios masatisfy nak ijayen. Adda kanyak iti satisfactionen kasi the word of God is very powerful. Isugayam iti kakabsat iti mangmangked kanyak iti pigsa iti inaldaw-aldaw. Kasi no awan iti word ni God kanyak inaldaw-aldaw kakabsat ijay nakgayam na agkapsot. Kasi nakikitan tayo tiniin physical nga bagi ako no di ka mangan iti maysa or wala nga pinangananon to mabisinan ka di ba agkapsot iti bagi ngem no tina spirituan panagbiag tayo kakabsat muhan lang pakanen iti maysa nga pinagquiet time o mamindwa mabalin nga agkapsot kakabsat iti na spirituan nga panagbiag tayo ket iti kayat iti Dios kanya tayo kakabsat dapat gayam ket nabsug tayo nga kanayon. Tapno no kasta no mabsug nga kanayon tayo nga rod nga agbasa iti sasao ti Dios kada iti makaited kada tayo to usto nga pamudpud iti panagbiag tayo dayto iti makasatisfy kada tayo iti inaldaw-aldaw the word of God. So DJ laeng kakabsat, thank you. Anya traksaknan kakabsat nga manggigan dati pamudpud nya. Gusto unay kakabsat nga iti mang satisfy kanya tayo kada ti pinag-meditate tayo. Iti ti gamin nga maamuan kakabsat no anya iti obraen tayo. Iti spiritual na pinagbiag tayo. Babaen digiti nga sasaona.
So amok nga nakaready ni Kuya Bart nga mga itadmet iti sasauna ta Miss Isem petatay pala nga Miss Isem. Kuya Bart. Pudno lang unay nga pudno lang unay nga ti mabisin ket agsarat ti kanina di ba? Agpaiso di kana digiti duang kadwa nga panelist nga no tadto market ma-out of focus. Oray pa ti physical nga panagbiag malipatan pa yen ti mangan no nakapokus ka ti anyaman nga hindi na inlubungan nga aramid. So, dapat ket dijay ket no ma-outpost ka dijay, dapat no tini spiritual ket haan. Kasi nalawag iti sa una iti nga talaga iti Joshua 1:8 nga ibaga na nga rabii bigat ken rabii nga tayo nga yadayo dito nga iti sasaw ti Diyos itiniwat tayo. So na don't depart this book in your mouth. Meditate it day and night. So nalawag digay nga imbagan ni Apo Diyos digay nga aramiden tayo nga digay sa una ket hantay nga ibatan wenno hantay nga yadayo iti niwat tayo. Dapat ket di kanayon tayo laptang masideg nga day and night nga rod ket bigat ito digay pagbaga dagiti kadwa ka quiet time rabii no di malpa di prayer meeting when no in time dapat ket hantay lipatan kaya basa nga talaga tapno datayo ket hang mabisinan iti na spiritual ket iso nga kino daytoy ket kasagi point number challenge number 1 nga iburay kunana tay sukas jemet nga tatlon no amin nga makamamo ken ni Jesucristo mayasideg tayo kanya na ket handamet nga mapisiran ito dapat isuro tayo metida nga umasideg babaen kadigiti sa una. So DJ laeng ket ikasatela digay ibiyag tayo nga naimpapuswan ket pinang yasideg tayo babaen iti sasao ti Dios. Agyaman nak din. Okay, say agyaman na kanya kakabsat digito naka pinpintas launay nga aramiden tayo. So agpaiso kakabsat nga ti mangiturong kada tayo iti pinangsurot ti Apo ket babaen met lang digiti nga sasaw na. So usto dati ko na yung hanteng umebat, hantay yung baybayan, saan tayo nga liplipatan. Nalawag ako na nga rod sa unang dati nga sa una ket aramiden tayong adalen iti naldaw-aldaw ken iraman tayo pa iti rabii. So data iti pinaka aramiden tayo nga road. So aramiden tayo datoy nga naimpapuswan ti pinangadal tayo digiti nga sa una tapno na i-apply tayo metlaeng digiti nga sasauna. Aramiden tayo nga road digiti nga sasauna kapsat. Wen sige nga rod amok nga naragsak kay manen nga maamuan digiti ti challenge number 3 tapno kastaket makita tayo pa no kasano nga talagang ibiyag dating tinapay iti biyag nga ni Apo tayo nga Jesucristo. Sige, and tinger basahin dati challenge number 3. Okay, anati ko na iti challenge number 3 kakabsat. Ti una na to iti mamati ken Jesus ket saan amawaw. So detoy kakabsat no sa sinno nga road kaditi kadatay amin mintat ti ken maapo tayo nga Jesucristo ket haan nga mawaw. No ti mamati ken Jesus ket saan amawaw. Anya ita dagiti aramidem tapnon umuneg ken mapatibker pay iti pamatim ken ni Apo tayo nga Jesucristo. So anya iti aramiden tayo kakabsat tapnon umuneg. So mabaling na pagtatungtungan tatatay dati sa ti Dios kasano ti pingatata nga paunegen. Ken mapatibker iti pamati tayo ken ni Apo tayo nga Jesucristo. Sige, kahit kumambay nga awagan ni Sis Ana tapnon isunat umuna nga mangidanon or mangipaay dati kapampanunutan na panggap dati challenge number 3. Sige kakabsat, nalawag mo ito'y nga kunana ito'y ti mamati ken Jesus ket saan nga mawaw.
Ket saan nga anya ita dagiti aramiden tapnon umoneg ken mapatid ken pay iti pamati kinako Jesus. So nakikita ka kabsat anya iti aramidek. Ang version na kaya. So nung panunuti kita ka iti aramidek lang gayang kakabsat tapno no kasakit hanak mamawaw pagkalina edak lang nga kanayon kin Heso Kristo. Dapat lang gayang kakabsat iti maysa nga nangawat kin Heso Kristo nga daan iti pamati ket agtultuloy laeng gayam nga mangubra iti pagayatan na. Isu daytoy iti maysa nga nakita nga aramidek kat no kasta tumibker pay iti pamati. Dapat gayam ket ayatek pay nga mas lalo iti sasao iti Dios iti panagbiag ko. Itultuloy ko iti mangi-spread iti sao ti Dios kadagiti padak nga tao. Ken mamati ak nakakabsat nga iti pinangi-share kumet iti sao ti Dios ket maawat da daytoyen ni Hesus Kristo ti panagbiag da tapno no kasta ket marit na gameten ket panakasatisfy or handa pulos nga mawawen taga po ni Hesus Kristo isugayan iti makaited kada tayo iti usto nga biag isto nga at tinapay iti panagbiag tayo ken hantay to pulos nga mawawen. Isu dayjay kakabsat dapat lang gayam agtali na edak nga kanayon kanyana ken ayatek dagiti sasauna. Tultuloy ko lang nga mangubra iti pagayatan iti Dios. Ti relasyon ko kani Apo itultuloy ko lang hang nga dapat nga mabugsat daytoy nga relasyon kanyana. So dayjay lang kakabsat agyaman at manen Radialis. Okay, thank you sis Ana. Ket agpay so unay kakabsat nga aramiden nga road kasano pinangaramid tayo kas kunan ni sis Ana tatay nga iparabor tayo i-share ti dati ebanghelyo iti pada tayo nga tao ket amok nga umununeg dati relasyon tayo iti Dios umununeg pa iti relasyon tayo iti pada tayo nga tao. Masapol tayo nga dati pagsayaatan nga iparabor tayo dagitoy iti pada tayo nga tao ta dati ket pagsayaatan da nga maamuan. Sige Rod, iti itultuloy met nga denggen dati kapampanunutan ni Kuya Bart. So nalawag nga detoy kuna nga mamati ken Jesus ket saan namawag. When kakabsat kasi nakitak met nga ko detoy nga challenge ket mapatibker detoy no ti maysa nga nangawat ken Kristo ket kanayon na wenno daily nga ibibiyag na no sinno ay sa sinno ni Kristo ibibiyag na. So ken DJ pamati ket una nga rod iti sasaunang blessed pa digiti mamati nga di nakakita kanya. So kayat mga sawen ket dijay nga pamati ken ni Kristo ket dapat na patibker dijay nga pamati babaen iti pinangsurot ko no ana digiti ay ipapaaramid na kanya. Kaso dito lang example len dito apay nga aramidek ti evangelize ag follow up gapulaeng kadi leader kasi data tin demo nakita tayo meten kakabsat nga data ket hanlang gapo kadigiti leader no digit di mismo nga in-demonstrate ni Hesus Kristo. So dapat dijay no anatin demonstrate na no talaga nga mamati kanya na ket oray jak nakita iso na ket mamati nga iso na ti mga tartarabay when lumang patib kermet laeng dahiti nga pamati nga aramidek. So nalawag met nga dito nga aramiden tayo ket dijay nga ebanghelyo ket umununeg gapo iti pamati tayo ken apo tayo nga Hesus. Ket mamati nga detoy ket maramid kulaeng no adda iso na iti no ay no na impapuswan detoy nga aramidek
nga mamati ak nga isuna timang tartarabay kanyak. So DJ iti kapanunod ak kadeto yung tapnon mapatibker deto yung pamatik ken Yesu Kristo. Okay, sige, agyaman na Kuya Bart, at nakapinpintas unay nga ibagam nga masapol nga patib karente nga aron ti pamati nga aramiden tayo kan iparabor temet lang iti kakabsat tayo dati nga sasauna. Kaya tinak mga rodin nga awagan ni Sis Lenlen tapno no kastaket in ipaimat datay kapampanunutan na dati nga sasao iti Dios. Challenge number 3. Sige, naimbag nga rabi kada kayo kamanen amin. So, iti challenge number 3, nga ko na ito'y no, ti mamati ken Jesus, ket saan nga mawaw. So, nagayam ada iti character ko palang nga mauwaw, iti inlubungan, mawaw ti kwarta, mawaw ti position, mawaw iti anyaman nga kadad lubong nga material, hanak gayam talaga nga all out ken Jesus Christ. Kasi no, panumutek talaga, once nga maawatak talaga nga ni Jesus Christ kat isuna iti everything, isuna iti amin aping atagpelaeng di pinag-uwaw ko iti sa bali nga banag. So dapat lang talaga gayam kat mariknak iti pinakakontento nga addaan ni Yesu Kristo iti panagbiag ko. Tapno hanak gayam nga mauwaw iti sa bali pay nga banag. Nang nangruna talaga kailangan gayam talaga mas gayam nga iwatan no ana digiti sasauna kasi for example iti pinag-quiet time haan lang gayam nga sinsinan iti pinag-meditate digiti kasi once gayam nga haan ko nga maawatan haan lakmet nga makapag-obey ket no detoy nga word na or detoy nga revelation na kanya kadeta nga quiet time ket nalawag ken na i-meditate ko na laing ken naawatak na talaga ag daton iso na nga talaga nga maiobra no anyaman DJ ipapaobra na kanya hanga narigat iti ag-obey once nga naawat ko or maawatak talaga DJ nga sasauna. So kodak iti tapnon maging all out na ko lang talaga in all areas iti panagbiag ko. Ti dapat nga i-crave ko talaga ket deti nga sasauna. Mas madipen pay ko madiji pan nakaawat ko iti sasauna. Haan nga diji sinsinan, haan nga diji narabaw lang iti pan nakaawat ko iti sasauna. Kan I should always fix my eyes on Jesus, tapnon haan nga sabali talaga iti pakakukusak. Tapnon nga sabali talaga iti pakakuuhawak. So diji lang, agsat. Okay, paiso unay kakabsatan niya nga dagayam dati panakawaw iti maysa nga tao or maysa nga mamati ken ti Apo ni Apo nga masapol tayo nga ni Apo Dios laeng iti mang-satisfy mangited nga rod dati nga aramid tapno no kasta ket hantayo nga agbiro ken iti anyaman pa nga pakawawan, di ba? At mamati tayo nga ni Jesus iso iti tana pa iti biag na sa sino ti mamati kanya na ket saan nga mawaw. So inte yung rod patib keren kakabsat deti kayat iti Dios kada tayo nga mapasamak. So nintikit kitaan nga rod tata kakabsat ket adu dagiti intayo nga aramiden nga kas kunanat dito nga ni Jesus iso iti tinapay iti pinagbiag. Okay, so kakabsat ket amok nga adu dagiti naamuan nyo kakabsat ken Kristo nga dagiti agdengdengeg tata adu dagiti naamuan tayo nga ni Jesus masapol tayo nga amuamuen nga isunat naggapuan ito resources iti biag sunat paggapuan dagiti pamigsa iti maysa nga pamati tayo iti maysa nga mamati ken ni Kristo nga masapol tayo nga i-meditate ti sasauna masapol tayo nga tata nga aramiden dati ni i-meditate tayo tinaldaw-aldaw nga hantayon nga agbirok pay ano man ti pagbirokan tayo tapno sa masustain ti laeng or masatisfy ti laeng tilang pagbirokan tayon ket datay sasao iti Dios ta iso na iti mangilawlawag kada tayo iso na iti mangiturong kada tayo amok nga datayo amin ket excited nga maamuan no anya dagiti kayat iti Dios kada tayo tinaldaw-aldaw iso nga iyuneg tayo kakabsat nga iti pinag-meditate tayo so unay digiti imbaga digiti kakaduak tatay nga may iyon uneg iti
pinangadal tayo digiti nga sa una ta adda tayo sa una ito'y Colossians 3:16 nga dati sao ti Dios ket pinangisuro pinangpaay iti anyaman pay nga pinang-rebuke iti kabsat tayo pinangibaga ti kinapudno tapno no kasta ket presentable tayo to nga sumango ken ti Apo ta amok nga datay amin ket siraragsak manen nga mangiburay digiti sao iti Dios ket pagyamanan mi kakabsat tiin kayo pinakitangtanggay kada kami nga road nga da kayo iti kadwami nga mangidanon iti sao iti Dios ipadami nga tao amok nga digiti kakabsat mi nga agdengdengig tatta nga contacts mi jay Gabo iti Barrio Uno kastamet pay iti naduma-duma pay nga lugar ket amok nga tultuloy kay nga rod kakabsat nga dumngeg ken maamuan digiti nga sao iti Dios tapno no kasta ket umuneg dati relasyon tayo iti pada tayo nga tao kastamit ken pay iti ken ni Apo Dios ket nga rod tata kayat ko nga rod nga awaganen ni Kuya Bart tapno no kasta ket inna idanon dati sao iti Dios wenno may ipaayan digiti kakabsat nga dumdumngeg nga hanpay nga nakaawat ken ti Apo wenno digiti hanpay nga sigurado iti pannakaisalakan na hanpay nga sigurado dahil pannakaawat na ken Apo tayo nga Jesucristo. So kahit kuman awagan ni Kuya Bart tapno no kasta isunat ti mangi-present datoy nga ebanghelyo iti Dios. Kuya Bart? Diamanak Brad Dennis. Kaya naimbag manen nga rabi tayo kakayen ken kakausap lalo digiti buy-buya kadeti nga online review iti Lifeline Ilocos ket sino ti mabisinen at nga orasen kakabsat ken kayem so detoy kayat kulaeng i-share kada kayo met detoy nga ebanghelyo babaen kadetoy nga topic tayo nga about ay may panggep iti pen nakabisin kasi no datayo ket aslay iti iti lubong ket no ti may nga tao ket mabisin iti financial wenno digiti banag iti daytoy nga lubong ket agsapol iti wenno agtrabaho di ba agsapol ti kwarta tapno ma-attain na digiti nga kayat na nga ragpaten ket no met mabisin iti bagi ti emotion wenno digiti mang-comfort kanya na no ada problema na so masapol na iti kayem ket kaslamet iti kasapulan ti pamilya so ikarigatan tayo di ba ikarigatan tayong maited no ana tigiti tarparigadayan ti pamilya tayo ngem ti kayat ko adda kayat ko nga iyam ammo kada kayo nga pakapnikan tayo iti pannakabisin ken pannakawaw sa detoy nga isumet laeng ti damet nang i-share kanya tidi sa iso ti nakasapulak iti pakapnikan iti panagbiag ditoy lubong awan sa balino ni Jesucristo kakuna na San Juan 6:35 nga kinunan ni Jesus kadakwada siya ti tinapay ti biyag ti umay kanya dinto mabisinan ket ti mamati kanya dinto mawaw so nalawag gayen ken kakabsat nga nilaeng Kristo ti pakasapulan tayo detang tinapay ket ano ti tinapay ti biyag so kayat na nga sawen deti biyag tayo once nga inawat tayo ni Jesus Christ as Lord and Savior in our life nga naimpapuswan ket abdagkan iso ti pakapnekan detoy nga biyag ket din day tayo tupulos mawaw day tayo tupulos mabisinan aglalo detoy na espiritual nga panagbiag kayo ket oray tayo iti
no datayo ket mabisingan man iti physical ket sino ti pagdawatan tayo hanbangan ni Apo tayo nga Jesu-Kristo na awan ti awan. So, amin nga kasapulan tayo ket ni Apo Jesu-Kristo laeng ti deta ti pakasarakan ti satisfaction iti panagbiag. Ket kayat kuman nga detoy nga gundaway nga detoy nga ebanghelyo ti Dios ket naimpapuswan tay kuma nga awaten ket umasitig tayo ken ni Apo tayo nga Jesu-Kristo nga iso ti asidgan tayo ang nalawag nga kunana itay ti challenge nga ti umasitig kanyana ket hantun nga mawaw wenno mabisinan. So dapat ket detoy nga kagayen ken kakabsat no di man pay no adda ti dudwayo idi nga nangawat wenno digitay pay hang nga nakaawat ken ni Jesu-Kristo iti biagda nga kas Apo ken mangisalakan ti nagbiagda ket awisen kayo takunana nga nalawag at takunana iti Revelation 3:20 nga adda tuyak nga tuk ni Apo Jesus kakabsat ti umasideg kadatayo hanga datayon ti umasideg mismo nga ni Jesu-Kristo ti tuk ti kuso ti tumunggal maysa tapnon no kasta ket pastriken tayo iti kuspuso tayo ket ison ti mangituray iti pinagbiag tayo ket awisen kay nga rod iti sangkabasit nga kararag ket detoy ket kas pinangawat ken ni Apo tayo nga Jesu-Kristo akas Apo ken mangisalakan ket awisen kay nga rod detoy nga kararag ket pagbalinen tayo nga personal nga kararag agdumog tayo nga rod. O Apo Jesus, amok Apo nga adda pela idua wenno hangka nga inawat nga nagpapuswan ket tatta nga oras adtoyak Apo nga si awat ken ka ken mangpastrek ken ka iti biag ko akas Apo ken mangisalakan iti pinagbiag ko ket agyaman ak Apo tayong lawlawag mo nga sika ti pakasarakan iti tinapay ti biag katano adda kami ken ka ket ahang tangamto nga mabisinan ken mawaw iti kaanuman ket agyaman ak Apo daytoy nga sasaom nga iso ti mangpatpatidker iti pammatik ken ka ket adtoy ak Apo mangpastrik ken ka akas Apo ken mangisalakan iti pinagbiag ko daytoy iti dawat ko itinagan tina anak mo ni si Kristo. Amen. So agyaman at kakabsat ket amok nga detoy laeng ket itultuloy tayo nga pastriken wenno mas pay iyon unig pay ti pinakapagrelasyon tayo ken Apo Jesus tapnon no makita tayo no kasano nga mangiturong iti pinagbiag tayo. God bless us all. Diyaman kami Kuya Bart at ang sa iti apong inburay mo kada kami kastamit pwede kitag dingdingeg at amok nga dati amin nga namati ken diapo ket agtultuloy nga rod nga amwen pain anya iti kayat nga asawen iti dati nga ebanghelyo nga intay inawat tata ket tata nga gundaway kakabsat intayon iti announcement nga ipakaamumi kakabsat nga kang kanayon nga adda iti mangangay nga kustoy ket addaan tayo iti lifeline nga kanayon iti every Wednesday 6 to 7 so dapat nga naka-tune in kayon kakabsat iti before pa lang ang alas 6 stamet pa iti lifeline topic review na dumaduma digiti kakabsat nga mangidandanon digiti
kahit nga sawan digiti nga topiko nga maaddan tayo iti inaldaw-aldaw nga manggigan manipod iti Monday aging gana iti Saturday nga naduma-duma ang kakabsat ti mapanda nga agsasaag sa sarita iti datoy nga topiko. Basta met pay maaddan tayo no bigat iti DIP kakabsat gayam dati pelaeng DIP first Saturday of the month dati yung kakabsat dati may isang gundaway nga intayo aramiden tapnon umuneg or tumib ka iti pamati tayo babaen ka dati nga day in prayer and fasting. So napindas launay iti may isang mamati nga road kani apo tayo nga sa Kristo ket aramiden na datoy. Ket kastamet pa dan tumaangay into no bigat nga FIC na saan ket dati freedom in Christ. Dati ket mauawagan dati nga encounter God retreat. So maangay into no bigat na dumadumang nga pagyanan at dati ito kakabsat nga mangi live dati ito via live ngamin dati kakabsat. Masapul nga nakatune in teton before pelaeng agi-start dayjay seminar. Estamet pay every Sunday kaya't mangangay iti Sunday worship service tayo. So ijay tayo cup building dadatay schedule iti kada grupo nga umay laeng ijay cup building kaya't nadit kay makaumay kakabsat at damit ito datay FB page tayo nga pagbuyaan wenno YouTube channel tayo. So 8:30 aging gana tayo iti 10 AM iti every Sunday. Samet pa adaan tayo iti after Sunday service, maadan tayo iti Pisol. Okay. Adda digiti kakabsat tayo nga agad adal kadati tatta tapno kastaket datay amin. Ngarod may sa dati kakabsat nga gayang may ipakita nga kayat tayo iti aggrow at tapno masatisfyan tayo naldaw-aldaw so nga maadaan tayo dati nga aramid iti every Sunday tapno unay pay iti intayo panakaawat iti sasao iti Dios. Kaya adti kami kakabsat nga agyaman nga kabuuan iti team kaya't ganyak man pagyamanan saan kaya't awagak iti may sabab ay tadapay iti sa kabas nga oras tayo nga iinbitar tayo digiti kakabsat tayo pay ora digiti lang damdamon na nga na-sharean tayo kakabsat intayo invite so that baga mangigandan to digiti nga sasao iti apo tapno kasakit malawlaw aganda. So kahit kuman nga awagan ni Sis Lenlen nga i-shout out when invite manen digiti contacts na. Sige, Sis Lenlen. Lagi siya agbuy-buya nga contacts ko nga daid ta. So itultuloy yo lang iti panangam-am mo ken Christ, panangam-am mo iti sasauna ken patibkiran yo kay kuma iti pamati yo ken kuana. So agtultuloy kay lang talaga nga mang love ken ni Christ kamangobra iti pagayatan na. Enjoy lang. Okay, kastamit pa ni Sis Ana. Amok nga naisem ni Sis Ana kang kanayon. Sige, DJ kakabsat nga ka-share ken DJ kakabsat DJ Gabo ang barangay Uno anak ta awisan da kayo kakabsat nga agtultuloy nga mga ammo or mangsurot kini Hesus Kristo taday iti lang kakabsat iti napintas nga desisyon iti panagbiag tayo tultuloy tayo lang nga mangi-spread met iti sasauna ken itultuloy tayo lang iti agbuya nga kang kanayon dahil live tayo kakabsat tapno kasat adupay iti maadal tayo may panggep ken ni Hesus Kristo. Iti naeng Brad Dennis. Okay, si Kuya Bart. Praise the Lord, digitay contact di gabo nga naka-tune in ket kakabsat agtuloy tayo nga mga dengeg digiti saso ni Apo babaen dito yung lifeline review ket no mas napinpintas pa no agad buya tayo pa iti Miyerkules tayo so ti aldaw dito iti live so live nga iti lifeline Locos. Sige. Okay, God bless everyone. Kahit kumamat nga i-shoutout, digiti contacts ko Gabo, ni Brad Fidel, ni Randy, kastamat pa ni Kuya Ronald, dito Barrio Uno, kadado digiti estudyante met nga agdingdingeg no nakatune in datata, kahit kayo nga invite kang kanayon kakabsat, kahit
siraragsak ti nga rod nga mga ramid iti pagayatan ti Apo ket iti kami nga ag sign off ket God bless everyone. So mabalin nga kamay-kamay tayo man kakabsat tapno kasta ket maragsakan tanto man nga makakita kada tayo. God bless everyone. Ito yan kakabsat nga agsardeng kada ating kami pinagsasarita itata. God bless everyone. Sige kakabsat, tasagbe tayong i-end nga dati pinang-broadcast tayo, agdumog tayo, ket kararag tayo pay. O Diyos nga nasantuan, nagyaman kami hapot, inpaayan na kami nga rod, nga napagtutungtungan mi, dati nga sasauyo, tamamati kami nga ni Yesu Kristo, iti tinapay iti nagbiag, at iso na iti mang sustain kada kami, iso na iti nang ipaedat nga biag, ket na siya sino man iti mamati ken Apo tayo nga Yesu Kristo, santo nga mawaw ken hanto nga mayaw awan payo Apo. Ket nga rod, agyaman kami nga rod, itiin kayo kinaimbag kada kami, iti kami nga dumawat Apo, nga ikan na kami iti kinasirib, tapno no kasta da kami amin nga nakangeg dati nga sasauyo ket idanon mi met dati nga ebanghelyo iti padami nga tao tapno no kasta o Dios ket maisatnap maiwaragawag iti intero nga lubong dati nga sasauyo nga Apo. Ket amok ken mamati kami nga babaen kada kayo ket addaan kami iti ayan ayat iti mesa ken mesa ket ati kami nga rod nga pagyamanan pay iti inpaay mo kanyami dati nga gundaway nga na nagbalin nga successful detoy babaen iti kinasirib nga impaayo kada kami. Kastamit pa o Dios idawat mi nga rod iti detoy nga in kami pinangaramid ti pagayatan nyo ket tultuloy na kami nga patibkeren iti pamati mi kastamit pa ikan na kami iti revelasyon nga inaldaw-aldaw Apo tapno no kasta ket umuneg ken tumibker iti pamati mi idawat mi pay Apo iti respective pamilya mi nga isuda amin Apo ket mangiganda nga rod digiti nga sasauyo o Dios ket amok nga dati nga rod itiin kami idawat ken ikararag kada kayo ket idaydayaw da ka pagrukbaban da ka Apo at itidawat king kararag nga rod babaen itinagan ni Jesus nga Apo mi. Amen. Amen. Okay nga rod kakabsat agyaman kami manen ket ti kami nga si paparabor nga nangidanon kanyayo iti sasao iti Dios. God bless everyone.